Bu lâtife Ahmet ahay aqqında, o Ahmet ahayın anam da, rahmetli anam da ağnatar edi, o Özenbaş köyünden dep. Özenbaş köyünde böyle bir adam bar edi. Yahşı. Pek çoq şaqalar aytılır edi o köyün halqına. Dep öyle bilem. Yani bu insan kerçekten de yaşay edi, e? Uydurılğan degil. Elbette, o insan kerçekten yaşay edi dep bilem, belliyim. Yahşı, aytıñız lâtifenizi. Bir kün Ahmet ahay qavurılğan bir qaz alıp bara han efendige. Yol boyu ketkende bu ğaznıñ bir ayağını qoparıp aşay. Suqlanıp qoparıp aşay. Hannıñ sarayına kelgende şorbacığa ğaznı uzatqanda, han bir ayağı olmağanını köre. Ya, Ahmet ahay, ya bu ne oldı, ya bu ğaznıñ ekinci ayağı qayda? dep soray han. Ey, han efendi, bu, bu bugünden başlap Bağçasarayda bu qazlar episi bir ayaqlı olğanlar. İnanmasañız, eger eki, eki köz, közyaş çesmeñiz, çeşmeñiz qarşına çıqıñız da baqıñız. Qışta qannıñ üşügen ğazları bir ayaqları üstüne turıp, bir ayağınan qarnına qarşı basıp, bir ayaqları üstüne tura ekenler. Davulnı alıñız, davulnıñ alıñız da çoqmarlañız, dey han. Qorqularından ğazlar çapa başlaylar, eki ayaqlarınıñ üstüne turıp, tabana doğru çapalar. Soñ nasıl? dep soñ nasıl? dep soray han. Tutuldıñmı? Ey, padişa hazretleri, qorqudan mücize doğulır. Siz olarnı qorqutıp, ekinci ayaq peyda ettiñiz. Eger şu çoqmarnen sizniñ başıñızğa ursalar, siz eki ayaqlap degil de, dört ayaqlap qaçıp ketersiñiz, dey Ahmet ahay. Han onıñ azır cevabına şaşıp küle. Soñ şaqasına, şaqası içün oña bir kise tütün bere. Sağ oluñız.